Урыстәылаҟагьы алимитқәа ҳауоуп. Арра занааҭ зҭаху иганахьала, иарбан занааҭ ишәҭаху, иахьа зегьы ҳауоуп. Уи инженерноума, этот, общевойсковой аганахь уа мотострелки, танкисты, артиллеристы и так далее. Агьыс военный университет ыҟоуп, военный юристцәа, военный економистцәа, апереводчикцәа военныйцәа, военная медицина, уи направлениақәа рызегь хаз-хазы иҟоуп, иалухыр ҟалоит. Уаҳа Питер иҳамоуп уа амшын аганахьала аучилищеқәа, картографиа иҟоуп, IT технологиақәа ҿыц иҟоуп, убарҭ рганахьала иҟоуп. Ирацәоуп азанааҭқәа. Есышықәса 50-ҩык рҟынтә аҷкәынцәа ҳа ҳҿы инеиуеит, нас арзаҳал аларҵоит, иҭалоит есышықәса. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь ҳәа изыхьӡо, убраҟа иҟоуп ибзиоу азанааҭқәа, шәара рыӡбахә шәымҳәаӡеит иахьа. Ҳара иахьа ибзианы иаҳдыруеит аелектрикцәа, асантехникцәа, аргылаҩцәа шаҳҭаху. Убарҭ азанааҭқәа шәылшоит абри аколлеџь аҟны шықәсык, ҩышықәса рыла. Профессиақәа рацәоуп. Иарбан профессиазаалак иалышәхуа, ишәдыруазароуп шәыԥсадгьыл ахьчара. Еиҳарак, убригьы зхысҳәаауа, аҭоурыхҭҵаара ҳҭахуп, шәҳәеит ԥыҭҩык, абжеиҳараҩык. Убри иаҵанакуа уиоуп, ҳабдуцәеи, урҭ рабацәа, урҭ рабацәа, ҭоурых ҭҵааны шәахәаԥшуазар, есымшааира аӷацәа ҳзаауан. Есымша ихьчатәын ҳаԥсадгьыл. Иахьа аԥсадгьыл ахьчара уи иаанагом аформа ушәҵаны акы уҳәароуп ҳәа. Са сзын аҭоурыхҭҵааҩ иахьа дзусҭоу убриоуп. Ара иоуп абызшәақәа здыруа, еиҭаганы адунеи дзырбаша, ираҳартә иҟазҵаша ауаа ҳазхысыз, иахьа ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа. Иоуп, апроблемақәа ҳамоуп амедицина аганахьала. Ауаҩы ашьа иацәшәо ахаан аоперациахь дызнеиӡом. Аха иоуп, зны-зынла аҭаацәа абри уаԥхьа аԥара узаанагоит ҳәа ахәыҷы данырышьҭуа, уи ахәыҷы дрыцҳахоит. Шәгәы иаҭаху, акы шәацәымшәан. Ашәара аҭахӡам. Аԥсҭазаара ахала ишәнарбоит зегьы. Ҳара ҳаамҭазы ари даара акрызҵазкуа темоуп, избанзар иахьатәи аамҭазы иаҳцәыуадаҩуп азанааҭ алхра. Сара иалсхит азиндаратә факультет, избанзар исгәаԥхоит аҭоурых азин рыҭҵаара. Имҩаԥгаз атренинг, сгәы иаанагоит, ашкол хәыҷқәа иалахәыз акы ирмаҳац акы днарҳаит, акы днардырит ҳәа сгәы иаанагоит, уи дара ирзеиӷьхап ҳәа агәаанагара сымоуп.